keimami na Kalou, ni oni talai keimami vata tiko na nomuni siga edaidai. Me curumi keimami na Yalomuni, me rawa ni ka vakayalo, ka vakaidina, neimami cabe curu ki na nomuni vale me keimami lotu vei kemuni. Ni vakasavasavataka na neimami bula, me rawa ni savasava na neimami veitokani kei kemuni. Sa cabe saka yani na masu ena vakarokoroko kei na vakavinavinaka, ena yacamuni Jisu neimami Turaga ka iVakabula. Na yaloqu mo wawa tiko ga vua na Kalou, ni sa vu ga mai vei koya na ka kau sa nuitaka. Ko sa qori na noda vosa ni kacikaci. Kaciva vata na yaloda na mataka vinaka, siga levu vinaka nikua. Noda mai lotu vua na noda Kalou. Sega ni ka wale na nomuni cabe mai na veiwekani, siga vinaka nikua. Kaya na nona vosa, o ira ga sa vakarairataki ira mai o Tamaqu, o ira oqo era na lako mai vei au. Ni vosoti au saka na ivavakoso e Montgomery. Bera saka ni tomani na lotu. Au via kerea saka na gauna bibi oqo, de rawa ni da vakanomodi ga kina na dua rua na miniti. Sega beka ni o ni kilai rau na turaga veiwatini mai na tabacakacaka o Saru. Ni sa na raica saka tiko beka ena ivolamata na nodrau coqa e dua na veiwatini mai Tavua ena mataka ni vica na siga sa oti. Mositi au saka tiko na gone oqo. Baleta gone a susu mai Cawa na valenilotu keitou vavakoso vata kina. Biuta na nona cakacaka vakasitaba me lai vuli vakatawa, lai dewa sara me lai vuli talatala, sa lai rawa na talatala. Ka dua tale ga na gone ka muria cake tiko ga na mawe ni yavana, noqu cauravou, koya sa kacivi tale ga me talatala ena yabaki oqo. Ka dua tale ga na gone dau basika vakalevu ki na neitou vuvale me dau tara vakasala. Ena vuqa na gauna e dau dredre kina na nodrau bula vakawati. Dua na gauna sa tukuna o koya, Nau, au sa viviritaka neitou welu. Keirau vakavinavinaka ni keirau a bau tiki ni veiqaravi ena gauna oya. Me keirau dau na itubutubu vakayalo, me keirau veivakauqeti kina na nona bula. Sega ni ka rawarawa na colakau veilatai. Sega ni ka rawarawa nomu vakaio mo muria na mawe ni yava i Jisu. Au sa raica na itaba. Siga biu mai kina na ivolamata, dua na ka na mosi ni yaloqu. Au qiri vua noqu cauravou, sa kila oti tu o koya. Cauravou ni Kumi, me vaka ni sa raica saka tiko, mai Verata Tailevu. Radini talatala na gone yalewa ni Saunaka e Vasamarama i Verata Ucunivanua, na vuvale vakaturaga na Ratu. Ka sema kina na tamadratou na gone ena vuku ni veiwekani Bua vata kei Verata, koya beka ya na vu ni neitou veivolekati sara vakalevu. Mosi tale ga na yaloqu na gone oqo baleta e dau vakayagataki au vakalevu ena lotu. Veivakalotutaki dau vakayacori mai Namaka, kacivi au meu veiliutaki, kacivi au meu masu. Gauna nodra vakatikori nodra itutu vakaivakatawa, au liuliu ni marama neitou valenilotu e Cawa. Sa lai taro yani o radini talatala, Nei, keirau sa cakava tiko mai vata kei noqu nei kei na marama tinadra na nodra idabedabe. Au tukuna vua radini talatala, na radini vakatawa na gauna ya, radini, nona idabedabe drau cakava kei na marama vugomu me na lako i valenilotu me nodra na italatala. Keitou tale ga na marama, keitou sa cakava tiko e dua na idabedabe. Na qai lai dabe i valenisoqo me na qai nodra. Keitou sa lai tevutevu, sa taro na marama tinadra veitalatala, veivakatawa. O cei na marama oqo? Sega ni dau yali tu vei au na vosa ya, sega tale ni dau wasea vakarawarawa. Nona cavuta na gone tagane oqo, na turaga ni talatala, sa mai kacivi, Nau, oqo na noqu liga imatau i Cawa. Au vakavinavinaka ni rawa ni vaya na nodra rai na gone ena gauna ya kei na noda veisusu tiko mai vei ira sa da mai sarava, na noda veitomani, veivolekati sara kei na nodra vukei cake tiko na bula vakayalo era sa mai yacova. Ni mai kacivi na bula. Au kerea nomuni veivosoti. Keu na kerea na gauna bibi oqo, de rawa ni da vakanomodi mada ga vakaleleka me da nanuma na nodrau bula vakaveiwatini erau kacivi ruarua. Au na qai sureta saka tiko na vukevuke ni qase de rawa ni cabora na masu na nodrau nanumi ena mataka vinaka nikua ni bera tomani na noda lotu. Vakabula tiko na Ekalesia mai Viti kei Rotuma e dua na gauna qoliqoli. Na loma ni dua na tabacakacaka au sa mai kacivi kina. Na iliuliu kei na tabacakacaka, na iliuliu ni tabacakacaka vaka kina na bula ni radini. Salava na dra na veivanua duidui eso, keimami dui sema kina. Sega beka ni keimami volekati madrai, keimami sa volekati vayalo. Keimami sa tale yani kina vayalo vei kemuni na Kalou. Nomuni vosa sa sega ni yawa vei keimami. Sa solia o Jiova, sa solia tani o Jiova, me vakavinavinakataki ga na yaca i Jiova. Keimami dau tuvalaka yani na taro ni a mai yaco e dua na takoso ena neimami bula, keimami kena isoqoni na Kalou ni sa lewa na ka kece ga. Tekiduru vei kemuni na veivuke kece ga. Dina ni dau mosi, rarawa, bikai na neimami bula. Ni o ni sa kaya oti tale ga, na vanua o ni sa vakarautaka tu e sega kina na tani, na oca, se na veika sa vola mai na vakalevu. Duidui na veivakakoro ni dau kacivi keimami kina na tamata, ni tiko vei keimami na iliuliu ni bula. Koya e vakasauri, tauvimate. Ia sa dau solia vei keimami na yalo bolebole, ka sa dau vakaukauwataka na neimami lako me keimami dau vakaukauwa. Ni ko ni sa Kalou kaukauwa na neimami Kalou. Dau tauri e dua na gauna me keimami sotava kina na vakacegu. Ia keimami kila na Kalou ni sa dau vakasulumi ga kina. Na loma ni tabacakacaka, keimami nanuma na nodra bula, era sa sega ni lotu vakavinaka ena siga e nanoa. Sa ra kania wale voli ga na wai matana. Ia keimami kila na Kalou ni sa teivaka na lotu Wesele e dua na gauna vinaka. Ni keimami tucake, vakaukauwa na ivavakoso. Me keimami tomana vata na itavi vata kei ira na ovisa, na italai ni sa kacivi ira. Era sa dau calata galugalu ena loma ni siga kei na bula. Na itavi era sa wawale vakalevu kina, ka levu me kacivi donu kina na nodra bula. Sa nanumi vakalevu sara na bula kei na veiwekani, keimami sa nanumi ira na mataka vinaka nikua. Ni keimami sema tiko vakaivavakoso lotu, ni keimami sa tiko na nomuni dra, keimami dau vakamasu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Na vakalevu qase. Sa tomani na noda lotu ena sere vakarautaki na 296, tou vakarokoroko ga. Sa sureti meda tucake, da vakacaucautaka na Kalou ena sere oqo. vakalevu a sere, kerea meda sa gole vua na Kalou ena masu. Keimami tacake ki na ulunivanua sa dautaka mai kina na neimami ivukevuke. Sa lako mai vei kemuni Jiova na neimami ivukevuke. Keimami sa tacake saka yani vei kemuni saka na Kalou, na nodra Kalou na veikalou, na nodra Tui na veitui, na nodra Turaga na veituraga. O i kemuni saka na Kalou na dauniveibuli, na daunilewa. O i kemuni saka o ni a bulia na lomalagi kei na vuravura kei na veika kece ga sa sinai kina. Sa tu vaka kina na nomuni lewa mai lomalagi e cake kei na vuravura oqo e ra. O i kemuni saka na Kalou, o ni kaya nomuni vosa ni o ni sa bula vakai kemuni ga. O ni se sega vakadua ni bau veisau, o ni sega tale ga ni dau veivukiyaki, o ni sa i koyakoya tiko ga ena siga nanoa, nikua, ni mataka tale ga. Vinaka vakalevu na Kalou ni sa i kemuni saka na ivakatekivu. Kemuni saka tale ga na ivakataotioti. O i kemuni saka na kena iliuliu, kemuni saka na kena imurimuri sara. O kemuni saka na Alifa kei na Omeka. Vinaka vakalevu ni o ni sa Kalou, o ni sega ni tamata. Keimami sa cuva ka vakarokoroko ki vei kemuni na Kalou ena dua tale na siga vou edaidai. Sa siga ni tucake tale ena sa i vuravura oqo na Kalou. Sa vakatakila ko lomalagi kei vuravura na nomuni lagilagi, na nomuni cecere, na nomuni kaukauwa, na nomuni qaqa ena dua tale na siga vou edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou ni keimami lako curumi vuravura na itekivu ni keda cadra mai na matanisiga, ko ni sa lesuva oti mai na neimami Kalou. Keimami vakavinavinaka ni keimami yacova na veimama ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na bula soli wale o ni solia saka tu ki vei keimami, o ira na neimami matavuvale, o ira na veiwekani, o ira na ivavakoso lotu na neimami Kalou, ena veigauna sa oti me yacova saka tiko mai na siga vinaka nikua. Keimami sa vakavinavinaka tiko ga vei kemuni na Kalou. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na nomuni loloma veivakarautaki ina vanua levu ni kauti keimami mai kina na Kalou. Rawa saka ni mai bau vakacokotaki kina na bula, vakacokotaki kina na bula ni veiwekani, vakacokotaki kina na bula ni vuvale na Kalou. Keimami sa vakalesuya saka tiko ga vei kemuni na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu na nomuni dau veivakauti tu vakamalua. Sa dina kina na nomuni vosa ni o ni sa Kalou dau veituberi ena bati ni uciwai sa drodro malua. Vinaka vakalevu Turaga na siga levu vinaka edaidai. Ni keimami rai lesu, keimami sarava lesu ga Turaga na nomuni loloma. Keimami rai ki liu, keimami sa sarava tu kina Turaga na nomuni loloma. Na cava tale me keimami qai kaya na Kalou? Baleta e sega ga ni dua na ka e neimami Turaga. Na veika kece sa nomuni ga na Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga na siga nikua, mo ni vakadeitaki keimami ni sega ni dua na ka e neimami. Vinaka vakalevu Turaga, vinaka vakalevu na Kalou. Kemuni saka na Kalou sa laveti vei kemuni na itikotiko ni lotu vinaka oqo. Vinaka vakalevu na bula ni veiliutaki na loma saka na nomuni lotu, ena vuvale vakatalatala qase, na nodra veiqaravi, na nomuni veikacivi, na nodra tuvatuva ka, na nodra lalawa ka ki na itikotiko ni lotu i ke na Kalou. O ni sa kila oti Turaga, keimami sa masulaki ira vei kemuni kei na nodra veiqaravi, mo ni sa liutaki ira vakadodonu ena sala dodonu ena vuku ni yacamuni, ka vakalougatataki ira vata kei na nodra vuvale na Kalou. Keimami laveta vei kemuni na lotu vakaviti. Vinaka vakalevu na nodra bula na turaga na ivakatawa. Vinaka vakalevu na nodra veiqaravi. Vinaka vakalevu na kena ukucavutaki tu na bula ena vuku vakayalo sa mai vei kemuni. Rawa ni qaravi saka tiko kina na itavi o ni veikacivi, o ni veilesi, o ni veidigitaki kina na Kalou ki na nona bula. Ni qai vakalougatataka nodra bula kei na nodra vuvale na Kalou. Vinaka vakalevu na ivukivuki ni qase, keimami sa masulaka nodra bula vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na veika taucoko me baleta nodra bula o ni sa kila oti. Sa tu oti na nomuni veikacivi na loma saka na nomuni matanitu. Keimami vakavinavinaka kina na Kalou ni o ni na qai vakarautaki ira saka kina ena vuku saka ni vuli ka sa tu me ra sasagataka yani ena vuku ni kena cakacakataki na lomamuni ena vanua o ni sa kacivi keimami mai kina na Kalou. Ni qai vakalougatataka na nodra bula kei na nodra vuvale. Keimami laveta vei kemuni na nodratou bula na tuirara, na vuvale vakatuirara. Vinaka vakalevu sara na nodratou bula ni veiqaravi. Sega ni ka rawarawa na Kalou na bula e dau dusi, na bula e dau vosataki, na vuku ni veituvatuva ka, veika eratou vakayacora. Ia keimami sa laiva ka masulaka na nodratou bula vei kemuni kei na nodratou veiqaravi. veiqaravi kei na nodratou vuvale na Kalou, me ra sa koto ga ena loma ni matamuni, ka ukutavutaki ira tu na Kalou ena nomuni vuku kei na nomuni kaukauwa kei na nomuni qaqa, me qaravi na itavi ena sala e vaka na lomamuni, mo ni rokovi dokai kina na Kalou. Vinaka vakalevu sara na nodratou bula na qase ni veimatasiga. Vinaka vakalevu Turaga ni o ni sega ni dau veikacivi wale. O ni kacivi ira, o ni vinakata na Kalou mo ni vakarautaki ira me ra qarava na itavi o ni sa vakadeitaki ira kina na Kalou, ni sa vakabauti ira kina na Kalou. Ni vakalougatataka na nodratou bula na qase ni matasiga e va kei na nodratou dui veivuvale kece sara na Kalou. Vinaka vakalevu na nodra bula na iliuliu ni veikomiti, na iliuliu ni veisoqosoqo. Vinaka vakalevu Turaga na ivavakoso raraba, na ivavakoso kece e Montgomery na Kalou. Keimami sa laveta vei kemuni ena siga levu edaidai me sa koto ena loma ni matamuni na nodra bula kei na nodra vuvale kei na nodra cakacaka kei na nodra veiqaravi na Kalou. Me ra kakua ni lako tani mai na loma ni bai keimami sa kauti, o ni sa kauti keimami mai kina Turaga, ni yalololoma. Ni qai vakatawai keimami vata ka viribaiti keimami na Kalou ena nomuni loloma. Vinaka vakalevu sara Turaga. Keimami sa veinanumi kina neimami vanua lomani o Viti ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara na Kalou, sa vuqa na rorogo keimami rogoca. Ia Turaga, keimami yalo vakacegu ni ka sa tiko na nomuni vosa, ni o ni sa cakava na ka kece ga na Kalou. Sa sega ni dua na ka sa caka ni sa sega ni cakava na Kalou. Sa vakadeitaki keimami tu na Kalou na nomuni vosa. Solia tale tiko ga kina vei keimami na vakacegu. Ia keimami sa nanuma vakabibi na neimami vanua lomani o Viti. Na veiliutaki vakalotu, na veiliutaki vakamatanitu, na veiliutaki vakavanua na Kalou. Ni yalololoma Turaga, ni qai tiko kina na Kalou. Me vakayacori saka tiko na cakacaka ni veiqaravi ni veiliutaki kei na qaravi na vanua, na lotu kei na matanitu. Ena sala vaka na lomamuni, mo ni rokovi ka dokai tiko ga kina na neimami Turaga. Ni takosova na Kalou na veika e sega ni vaka na lomamuni. Ni vakatakila mai na Kalou na veika e vunitaki tu ena veivanua butobuto. Vinaka vakalevu nomuni sa vakararamataki Viti oti na Kalou. Keimami vakavinavinaka. Veika ni sa vakatara saka tiko na gauna oqo mo ni vakayacora. O ni sa vakacilava tiko ga na nomuni rarama kei na veivanua eso era nanuma na meca me ra vunitaka kina na veika butobuto eso. Keimami yalo vakacegu tiko na Kalou ni keimami sa bau tiki ni veiqaravi ena neimami masulaka tiko na neimami vanua lomani o Viti ki vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu na vanua levu oqo o Amerika. Keimami na sega ni cegu oca ni vakavinavinakataka vei kemuni. Na vanua o ni kauti keimami mai kina, keimami sa mai kunea kina na ka vinaka. Na veika vinaka kece ka kaya na daunisame, na neimami vinaka Turaga sa vu ga mai vei kemuni. Baleta o kemuni na Kalou, o ni sa mai vakavinakataka tu na neimami bula ni tu eke. Keimami sa mai tu ena vale vinaka, keimami vakaisulu vinaka, keimami taura na ilavo vinaka, keimami taura na iyau vinaka, na veiwekani vinaka, na lotu vinaka na Kalou, sa vu taudua ga mai vei kemuni. Ni vakalougatataka na siga levu vinaka nikua. Siga ni veiqaravi kece sa vo tu me na qaravi na Kalou. Ni vakalougatataka ni sa koya oqo na tiki ni veiqaravi o ni talai keimami mai kina na siga levu edaidai, me keimami mai vakayacora na lomamuni, se keimami masu, se keimami lagasere, se keimami veitokani ena cava tale keimami veitokani kina ena loma ni vale oqo na Kalou, me keimami sa raici kemuni cake saka tu ga kina Karisito. Oqori saka na masu sa cabo vei kemuni. O ni sa kila oti na veika veirauti kei keimami. Vinaka vakalevu na nomuni dau rogo masu. Vinaka vakalevu na isau ni masu. Vinaka vakalevu Turaga ni na qai bokoca vata na neimami ca. Vakasavasavataki vata Turaga na nomuni dra. Sa cabe saka yani na masu ena yaca i Jisu Karisito na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Noda sere ni tacake na ika47, na bula kecekece ga, lagati na sere ni da dabe tiko ga e ra. Vakalevu na sere. Na vakalevu saka na sere, na vosa ni Kalou me rogo vei keda ena mataka nikua, na vola e vakarau mai na vola ni Vula, ena Maciu na kena wase e 13, ena wili ga mai na imatai ni tikina, e yacova na ika12. Kosipeli sa vola ko Maciu na kena wase e 13, mai na imatai ki na ika12. E kaya vosa ni Kalou, ena siga koya sa lako tani mai vale ko Jisu, ka laki tiko sobu e matasawa. A sa lewe vuqa sara era sa soqoni vata vei koya, a sa vodoka kina e dua na waqa ko koya, ka tiko sobu, a sa tu kece ga mai matasawa na lewe vuqa. A sa levu na ka sa vosataka vei ira ko koya ena vosa vakatautauvata, ka kaya, Raica, sa dua na dauveikakaburaki sa laki kakaburaki. Ia ni sa kaburaki lako lako, sa lutu eso ena tutu ni sala. A sa lako mai na manumanu vuka ka kania. A sa lutu eso ki na vanua veivatu, sa sega ni levu kina na qele. A sa tubu cake vakatotolo sara, ni sa sega ni vavaku na kena qele. Ia ni sa cabe na siga, sa malai. Ia ni sa sega na wakana, sa raqosa sara. A sa lutu eso ki na veiwa vavotona. A sa tubu cake na veiwa vavotona, ka vakaruguta. A sa lutu eso ki na vanua vinaka, a sa vuavua vinaka, a sa vua e 100 eso, a sa 60 eso, a sa 30 eso. O koya sa vakadaligana me rogoca, me mani rogoca sara. Sa qai lako mai ko ira na tisaipeli ka tarogi koya, o sa vosa tiko ga vei ira ena vosa vakatautauvata ena vuku ni cava? Sa qai vosa ko koya ka kaya vei ira, ni sa soli vei kemudou mo dou kila na veika e vuni ni matanitu vakalomalagi, ia ka sega ni soli vei ira. Ni sa tu vua na tamata e dua na ka, ena qai soli vakalevu vua, ka levu na ka na nona. Ia na tamata sa sega ni tu vua e dua na ka, ena qai kau tani mai vua na ka sa tu vua. Me ceguva ka vakalougatataka na Kalou na nona vosa e wili vakavo vei keda ena mataka nikua. Nodra gauna na gone. Psalm 71:3-4. Be strong and take heart, all you who hope in the Lord. When we walk with the Lord in the light of His word, what a glory He sheds on our way. While we do His good will, He abides with us still, and with all who will trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Not a shadow can rise, not a cloud in the skies, but His light quickly drives it away. Not a doubt or a fear, not a sigh or a tear can abide while we trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Then in fellowship sweet we will sit at His feet, or will walk by His side in the way. What He says we will do, where He sends we will go. Never fear, only trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Kemuni na Kalou e sa vakaroti keimami na luvei keimami. Me keimami vakararavi vei kemuni, na muria na nomuni vosa. Sega tale ni dua na sala me keimami kunea kina na noda vakacegu kei na marau. Sala ga ni vakarorogo, vakairawarawa, ni sa masulaki ira vei kemuni, ni sa keveti ira ena ligamuni loloma. Tabaka na uludra, vosa vakalougatataki ira. Ni sa ira oqo na nomuni isolisoli tale vei keimami. Me ra kua ni kalougata, tubu cake ena bula vinaka, vakayago, vakayalo tale ga. Yaco na gauna e rawa tale ga ni ra kila me ra vakasolia na nodra bula taucoko sara vei kemuni na Kalou. Na tataunaka na nodra vuvale, na nodra itubutubu, na dauniveisusu, na veika era vakavulici kina ena veisiga, na kedra luveda, na nodra veilavaki, na veika taucoko sara. Lolomi na nodra bula na Kalou, ni sa tataunaka vei kemuni, ni sa bauta vakalougatataka. Vakaikuritaka vei ira na bula vinaka, na marau kei na vakacegu, ni ra sa nomuni. Dua sara na vosa vinaka ni sa vakacavara vei kemuni ena yacamuni talei tiko na Jisu na neimami Turaga. Emeni. Na vakalevu ragone na sere. Na vakuria sa tu ga na veikidavaki na mataka vinaka nikua. Taumada da kidavaka sara tiko na Kalou na Yalo Tabu. Da vakabauta tiko ni tiko vata kei keda ena mataka vinaka sara nikua. Ka na dina kei na rarama ni nona vosa. Ka na vakabauta tiko ni tiko vata kei keda na Kalou levu oqo na Yalo Tabu ena mataka vinaka nikua. Vakuri tale tu ga na veikidavaki, rau noda vulagi ena mataka vinaka nikua. Rau noda vulagi tiko na mataka nikua na matata tiko vei keda, liuliu ni veivakalotutaki kei na nona lewe ni vale, liuliu ni sogosogo ni marama. Da cavuta tiko a vakavinavinaka vua na Kalou na nona veimaroroi, na nona veitaqomaki ena vuku ni nona lotu. Koya ka da vakabauta, koya kacivi rau tiko kina ena mataka nikua. Keimami sa veikidavaki tiko ena mataka vinaka nikua ena yaca talei, na yaca mana, na yaca sau ga ni noda Turaga o Jisu. Ka keimami vakanuinui tiko, vakabauta ni keimami sa tu vakarau, keimami na rogoca na itukutuku se cava e via kaya vei keimami na Kalou levu oqo, me na kauti keimami tu yani ena loma ni macawa sa tu e matada. Veikidavaki tale tu ga vei keda na soqosoqo lotu eda tiko rawa ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni dinata tiko, nomuni yalodina tiko ki na itavi ka da vakabauta e kacivi keda tiko kina na itaukei ni lotu ka rawa vei keda meda tiko kina ena mataka vinaka nikua. Da kidavaka tale tu ga e dua na noda vulagi qai mai lotu vakadua tiko kei keda ena mataka nikua, Makereta, marama ni Mokani, Tailevu. Keimami veikidavaki tiko ya Makereta, keimami vakabauta tiko ni na mai tomani tiko. Keimami kila ni sega ni ka vou vei kemuni na lotu, ni na mai curu mai meda mai duavata, meda mai veitokoni ena soqosoqo lotu ni mai veitomani tiko kina ena mataka nikua. Na veika saka ga me na kacivaki ena vuku ni lotu ena macawa mai qo. Na noda matasiga ga ena qaravi tu ga na veiyasa ni koro, ratou na vakaitavi tu ga kina na veiqase ni veikoro ena siga Vukelulu. Ena ulutaga levu, meda vakalesuya mai na iyaloyalo i Karisito ena maroroi na itutu ni vakacegu ki na nona vuravura na Kalou. Na veika me na dau masulaki, na noda vavakoso ga, na noda lotu, na noda bula vakayalo, nodra vuli na luveda. Vakabibi na noda masulaka tiko na noda ivolatara ni noda tu ena vanua levu oqo o Amerika. Kerei tale tiko ga meda dau nanuma tiko na noda masulaka tiko na noda project. Koya sa da rogoca tiko ena macawa sa oti, na nodratou sa cakacaka tiko kina tu na kena komiti. Na lotu masumasu ga ena macawa mai qo, na vakaitavi tiko kina ko Andrew Veisiko, eratou na vakaitavi saka tiko kina na tuirara levu vata kei Dimere ena Bou Sunday School, kei na gauna ga, mataveitokani, na kena gauna ga, kei na lotu na macawa mai qo, na veisau vunau tiko kei ratou mai Petaluma. Tou na gole tiko yani na iwasewase naba 6, Centennial, ka na kauta tiko yani na ivukevuke ni qase vata kei Amori Tuisovivi. Tali vunau, dou na vakaitavi kina na koro o Saioni. Na vuli sere ena 5 na kaloko ena yakavi sa nikua. Noda bose vula vou, da na qarava tiko ni suka noda lotu ena sigalevu nikua. Na dua ga na itukutuku, dua sa tale tu ga na somate, vakacari tiko na nodatou yasa ni koro, ka kerea tiko yani me na dua na nodatou ilakolako ni oti na vuli sere ena yakavi sa nikua. Levu sa ni soli da qarava na rawata ena macawa sa oti, 5,328 na sede. 5,328 na dola. Sega na kena sede. Kerea meda sa gole vua na Kalou ena masu. Na masu. Kemuni sa Jiova na neimami Kalou, keimami tu tale e matamuni. Cavuti tiko na yacadra ko ira mera na kauta voli na kemuni itukutuku na loma ni macawa. Keimami sa cabora na nodra bula vei kemuni. Nuitaka tiko na Kalou na nomuni veituberi kei na nomuni veimaroroi. Mo ni na rokovi ni dokai tiko ga kina neimami Turaga. O na vaqo ni masu sa cabo vei kemuni. Jisu neimami Turaga, mo bula dina duadua ga. Na gauna sa oqo me vakayacori saka kina soli. iyau me vakacacataki kina na lomamuni. Ni vakayagataki keimami tale ga na Kalou me keimami sa ivakayalo ni lomamuni. Ni vakalougatataka na nodra bula na nomuni tamata. Era tabera cake sara yani na iyau oqo vei kemuni, mo ni sa vosa vakalougatataka. Me vakayagataki ena veika me baleta na lomamuni, mo ni rokovi. Dokai kina na Kalou, vakalougatataki keimami vata. Votai keimami vata ena nomuni loloma kei na nomuni vakacegu. Jisu na iVakabula. Sere vakarautaki me noda sere ni vakavinavinaka. 133 ni sere, da sa sureti meda vakavinavinakataka na Kalou ena sere oqo. Na vakalevu na sere. Vinaka vakalevu sara na sere. Lako mada vua na Kalou ena masu. Sa i kemuni ga na sala, na dina, na bula. Keimami muri kemuni, keimami na sega ni lako sese. Kemuni tale ga na bula, na nomuni vosa e vosa ni bula. Ni vosa mai vei keimami. Ni vunia na domo vakatamata me basika na domomuni. E rawa ni lauti keimami na nomuni vosa, ni talai keimami yani vuravura, keimami sa vakasinaiti ka vakarautaki oti ena nomuni vosa bula na Kalou. Keimami cuva ka masu ena yacamuni talei Turaga Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Laga tiko na sere Ko i au na sala, au nanuma sara na 1968. Au sereki voli mai vei ganequ mai Levuka. Sa qai dua na gauna mataka au sa nanuma meu sa wavokiti Ovalau mada. Meu taubale. Sega tiko ni kila na levu ni vanua oqo. A lako sa sivi mai o Cavacei, sa lako sara tiko yani. Dua na vanua sa ra lai kada mai o gone sa ra raici au. Au rai yani vaqo so na vale kubulolo, kila so na kailau ra tu qo. Au sa yaco yani ki Viro. Vakalailai ga sa donuya tale yani na gaunisala. Lako yani vakalailai liu, sa viavia buto mai na vanua. A rogo mai na dua na lori, lako ga mai kele sara i yasaqu. O ira na PWD era cakacaka tiko mai Buresala. Tara tiko kina na wavu. Sa mai tukuna meu vodo, meu vodo. Bai levu. Ratou kurabui mai vale. Tukuna vei iratou niu sa wavokiti Ovalau. Dua ga na siga. E tu ga na sala dodonu mo a muria. Baleta niu sega ni kila, au qai muri baravi. So na vanua ya au sa lai qalo. I muri keitou sa qai lako vata ena dua na ilala era kila na vanua ya. E tu ga na gaunisala. Ni o ni laga tiko na sere, e lako sara mai vei au na gauna eda sega ni muria kina na sala o Jisu Karisito. Eda na qalo, eda na sotakaya na veivatu, eda na sotakaya na suasua, na veileqa lelevu eso. Baleta ni da sega ni muria tiko na sala. Sa virikoto na sala o Jisu Karisito. O yau na sala, na dina, ni bula. Ko sa via muri au me lako ga mai. Cola ga na nona kauveilatai, muri au. E koya saka ya na italanoa. Na noda lesoni nikua na ilesoni ni tabaqele. Ka da via tarogi keda tiko kina, na tabaqele cava au tiko kina, e noqu tabaqele. Na lesoni oqo, na lesoni ni noda ciqoma na nona itukutuku na Kalou. E vakacava na nomu ciqoma na vosa ni Kalou? E vatuvatu tu na yalomu? E lako yani na vosa ni Kalou, bounce lesu tale? Sega ni dua na ka e o vakila kina? Se kaukauwa tu na yalo? Sega ni ciqoma na vosa ni Kalou, sega ni ciqoma na vosa ni ira na wekamu. O sa vakadonui iko tu ga ena nomu ilakolako. O iko ga mo donu, era cala tale na kena vo. Ya na veivanua vatuvatu e kainaki tiko na noda lesoni. Ya na lomada ga na tamata. Tiko kina na veika kece oqo. Na tutu ni sala, na vanua era sa buturaka na tamata kei na nodra manumanu ena veisiga. Sa kaukauwa vinaka sara ga na qele. Sa sega ni rawa ni curu kina na waka ni kau me bula kina e dua na ka me rawa ni vua. Na noda bula ni ciqoma na vosa ni Kalou. E vakaevei tiko na ivakarau ni noda ciqoma na vosa ni Kalou? E tutu ni sala, ni sa lako yani, sega ni rawa ni lutu me kadre, me tubu, me vua. Se sa rui levu sara na ka e tu ena noda bula e vakaukauwataka tu na yaloda, e sega ni rawa kina ni da rogoca na vosa ni Kalou. E kaya na parofita Maika, na cava e taroga vei iko na Kalou? Dua ga na ka e vinakata vei iko na Kalou. Mo vinakata na yalololoma ka salavata kaya, salavata kei koya na yalo malumalumu. Da vinakata na loloma, da salavata kei na Kalou ena yalo malumalumu. Qo ga na ka e dusia tiko na noda lesoni nikua. Ke tiko vei keda na yalo kaukauwa, e sega ni rawa ni curu na vosa ni Kalou. Sega ni rawa ni kadre. Sega ni rawa ni tubu. Na vua sa qai sega sara. Na ivakavuvuli ga meda vulica i ke, meda dau vakamalumalumutaki keda, da kauti keda sobu Keda vakadaberi keda sobu ena mata ni Kalou me lako mai na nona vosa eda ciqoma. Lako mai na nona vosa eda vakavinavinakataka. Baleta ni sa i koya oqo na vosa ni bula. E kaya tiko na daunisame, na noqu vosa, nomuni vosa na cina ki na yavaqu kei na rarama ki na noqu sala. Ni sa sega vei iko na vosa ni Kalou, sa sega na rarama. E kaya tale tiko ga na noda lesoni nikua, ni kaburaki na vosa ni Kalou ka no ga ena dela ni nomu bula yalo kaukauwa, ena lako mai na vu ni ca ka mai butakoca. Kauta laivi ena nomu bula na vosa ni Kalou, sa na qai sega kina vei iko na rarama koya e tukuni tiko ni tiki ni vosa ni Kalou oqo na rarama. Nomuni vosa na rarama ki na yavaqu, na cina ki na yavaqu kei na rarama ki na noqu sala. Na cina ki na yavamu, mo kila kina na vanua o tu kina. O tu donu tu se o tu cala. Ni sa cilava tiko na yavamu, e kila na vanua e dodonu mo tu kina. Sa qai rarama ki na nomu sala, ena kila na vanua e dodonu mo lako kina. Ni da tu cala tu, ena butobuto tu ga na noda sala. Da sega ni kila na vanua eda tu kina. Eda vosa, eda sega ni kila na vanua meda vosa kina. Na noda ivalavala e sega ni salavata kei na ka eda tukuna. Duidui na ka eda tukuna ka duidui na noda ivalavala. Baleta na cava? Baleta ni da tu cala tu, eda tu ena vanua e sega ni vakararamaka yani na vosa ni Kalou. E rua tale na, dua tale na itabaqele. Eratou lako yani na tisaipeli me ratou lai tarogi Jisu, a cava na ibalebale ni nona vosa vakaibalebale. Tukuna o koya vei iratou, kemudou, mo dou kila. Soli vei kemudou mo dou kila. Ia sa qai vakamacalataka ga vei ira. Na vosa tale ga ni Kalou, kevaka eda sega ni ciqoma ka maroroya ki na nona bula, ena butakoci vei keda. Sa tu vei keda e dua na ka, sa qai mai kau tani tale vei keda. Ni da sega ni vakamareqeta, da sega ni ciqoma, se da sega ni kauwaitaka na vosa ni Kalou. Na vosa ni Kalou na bula. Na vosa ni Kalou na rarama. Na vosa ni Kalou na kaukauwa. Sa kaukauwa. Sa gata. E gata cake mai na iseleiwau batirua. Na ka kece oqo ena sega na kena yaga vei keda kevaka eda sega ni ciqoma na vosa ni Kalou ki na noda bula. Kevaka e kaburaki yani, sega ni ciqoma na noda bula, baleta ni kaukauwa tu na yaloda. Sega na vanua me vakotori kina. Sega na vanua me susugi kina. Me rawa ni tubu cake, bulabula, ka vuataka na vua. E 60, 30 eso, 60, ka vua e 100 eso. Ia na bula e sega ni ciqoma rawa ena vuku ni noda yalo kaukauwa na vosa ni Kalou. A qai tukuni so tale ga na vosa, e so na sore ni kau e tau ki na qele vinaka, qele bulabula. Ia era sa bula rawa tu kina e so tale na kau, so na kau cogacoga. Era sa qai veiosodrigi tu. Sa qai sega ni rawa ni vua tiko na vosa ni Kalou, baleta na veika e tubu wavoliti keda. Levu na ka ena noda bula eda vakaosoosotaki keda ga kina. Eda kauta mai me mai vakaosota tu na noda bula, e sega ni rawa kina ni tubu me vua na vosa ni Kalou. Na vakamamasu tiko ga ena siga edaidai, cavuraki laivi na ka e sega na kena yaga ena noda bula. Cavuraka laivi me galala na nona tubu na vosa ni Kalou ena nomu bula, me rawa ni bulabula vinaka se ka vua, ka rawa ni tauci na vuana ena nomu bula kei na bula ni nomu vuvale kei na bula ni noda ivavakoso lotu. Eda kilai tiko ni sa i koya oqo na ka e kauta mai vei keda na vosa ni Kalou. Kevaka e sega, ena sega tiko ga, eda na lako tiko ga na butobuto, na lako tiko ga na kaukauwa ni yaloda, qele kaukauwa, sega ni kavoro rawa, e sega ni dua tale ga na ka ena bula rawa kina me vua, me ivakatakilakila ni noda lotu. Rawa ni da lotu tiko na veisiga. Rawa ni da lako tiko mai lotu, da dara tiko na kena isulu. Ia ke sega ni vakamalumalumutaki na yalo me ciqoma na vosa ni Kalou. Dau kaya na dua na neitou vakatawa mai Raiwai, dua na tamani vakaduka isulu levu dau volata tiko mai. Sulu vulavula, kote, ka taucoko eda lako mai ni da mai lotu. Kevaka e sega ni malumalumu na yalo me ciqoma na vosa ni Kalou, e sega na kena yaga vei keda. Na ka ga e yaga, sa i koya na yalo e malumu, na yalo e bibivoro, na yalo e kavoro, me rawa ni ciqoma na vosa ni Kalou, me tubu ka vua, ka vakayagataki na vuana. Keda maliwa na ivavakoso, na vanua eda cakacaka kina, na vanua eda tiko voli kina vakaivavakoso. Me laurai tiko kina ni o koya oqo e bula tiko e lomana na vosa ni Kalou. Eda kila, e so na noda bula o keda sara ga vakataki keda, eda rawa ni vakila ni so na gauna ni yali vei keda na vosa ni Kalou e vutivuti na noda itovo. Nodra itovo tale ga na wekada, e sega vei ira na vosa ni Kalou e bula vutivuti vei keda. Sega ni da logaloga vinaka ni veimaliwai vata kei ira. Baleta na cava? E yali na vosa ni Kalou. Koya e vakayagoyagotaka vakavinaka na bula. E vakayagoyagotaka vakavinaka na veiwekani, na veimaliwai. Na vosa ga ni Kalou. Dua tale na kena kaburaki tiko na vosa oqo, na ka meda kila, na Kalou ena kaburaka ga na nona vosa. Kena levu. Baleta e tu vua na ka me wasea vei keda, me wasea mai vuravura. Ena qai vakatau ga ena noda ciqoma. Sa da raica oti na yalo kaukauwa, na qele. Da raica tale ga na qele tubu kina na wa vakavotona. Sega ni rawa ni bula rawa na vosa ni Kalou. Matai levu na ka e vakaosuta, vakaruguta. E via bula cake, qai levu tale na ka eda vakauta mai ena noda vakasama, noda bula ena vuravura eda bula voli kina. Sa biliga laivi na vosa ni Kalou mai na noda bula. Na vakamamasu ga ena siga edaidai, vakadeitaka tiko na vosa ni Kalou. Kakua ni laiva na lomaocaoca ni vuravura oqo me vakaruguya na vosa ni Kalou. Vakataudeitaka, maroroya, wilika ena veisiga. Ra laga tiko na luveda. Read your Bible, pray every day, and we'll grow. Na sala dina ga ni noda bula ya. Na sala ni noda tubu cake. Eda wilika na vosa ni Kalou, eda rogoca vakamalua, eda qai tovolea meda talairawarawa voli kina. Levu na gauna, sa levu tale ga na noda kila na vosa ni Kalou, eda sega tiko ni muria. E rawa ni da vakamacalataka vakaivola tabu na ka taucoko era tu oqo, na kena theology titobu. Ia ke sega ni salavata kei na noda bula ni yalomalumalumu ka muri Jisu, sala ni cola kauveilatai, ena sega ni yaga vei keda, ena sega tale ga ni kauti keda ki na bula tawamudu. Kaya o Jisu, ko sa via muri au, colata ga na nona kauveilatai qai muri tiko mai. Na sala ni cola kauveilatai, sala ni muri, sala ni vakarorogo, ni yalomalumalumu, ni yalomalua. Sega ni dua na yalo kaukauwa ena matanitu ni Kalou. Koya ga yalo kaukauwa tiko ena vuravura oqo, o koya e lewe tiko ni matanitu nei Setani. O koya tale ga ka waraki keda tu ga ena veigauna. Keda sega ni qarauna, ena lako mai ka kauta laivi na vosa mai vei keda. Eda sa qai tu ena butobuto levu, da sega ni kila na vanua meda lako kina. Sa tukuni oti na veitabaqele. Sa qai tiko na tabaqele koya e vakarautaki, Koya e ciqoma vakavinaka na vosa ni Kalou. E tukuni na tabaqele oqo, e bula sara ga mai vakavinaka, wadrovu, me yaco me lai se vua. E vakayagataki na vuana. Ni ciqomi na vosa ni Kalou, na noda bula ena ramase. Na noda bula ena vinaka, ena vua. Ena vakilai na noda bula, na kena vua na noda bula, ena noda bula sara mada ga vakaveiwekani. Na noda bula vakaivavakoso. Na bula ena vanua ni cakacaka. Na vanua eda tiko kina, e vakilai e dua e sa tiko vua na vosa ni Kalou. E sa vua ena nona bula na vosa ni Kalou. E logaloga vinaka na vanua eda tiko kina. E sega ni votivoti tale vei ira, baleta ni sa kauta yani na bula. Kauta yani na rarama. E kauta yani na dei na vosa ni Kalou. Sa noqu vakamamasu ga vei keda, meda ciqoma na vosa ni Kalou. Meda ciqoma, da vakarautaka, kena ibalebale na vunau oqo e baleti keda tiko ga. E baleta tiko ga na ivakarau ni yaloda. So na gauna e dau tubu mai vei keda na yalo kaukauwa. Tubu mai vei keda na domoqa. Eda sega ni ciqoma kina vakavinaka na vosa ni Kalou. Dua na vosa oqo na domoqa. E dua na vanua eda sa rai tu ga kina vakadodonu. E sa qa tu na domoda, sega ni yavala rawa, sega ni rawa ni o rai vaqo mo raica na wekamu, sega ni rawa ni o rai cake vua na Kalou, se o rai sobu, sa gole tu ga vakadodonu vakadua. Na iwali ni domoqa na vosa ni Kalou. Da laiva na vosa ni Kalou me cakacaka yaco ena noda bula. Me luvata laivi na veitovo vakayago e sega ni yaga vei keda, ka vakaisosomitaka ena itovo vakayalo o koya e kauta mai vei keda na bula tawamudu. Na itovo vakayago, koya so na gauna da vakamareqeta tiko oqo, e kaya tiko na iVola Tabu, na vanua ena tini kina na buka waqa mai eli. Sa yaga vei keda meda raica tale mada na noda bula, na itabaqele cava e tiko kina. E qele vatuvatu, sega ni bula rawa kina e dua na ka. Na qele sa vakasinaiti tu ena veika ni vuravura oqo. E via bula kina na vosa ni Kalou, vakaroguti, vakatikitikitaki, se bula sa vakarautaki vakavinaka, cukiraki vakavinaka me ciqoma na vosa ni Kalou. Ya ga na noda taro ena bogi edaidai, ena yakavi edaidai, se mataka edaidai. Eda tarogi keda tiko kina, na itabaqele cava e tukuni tiko na iVola Tabu au tiko kina o yau? Ke o sa kila na itabaqele oya, qai kevaka o se sega ni se yacova na itabaqele vakarautaki, kena gauna, tusanaki iko vua na Kalou. Kerea na nona veivosoti me qai vakarautaki iko, cukiraka na nomu bula, me luvata laivi na veika tawayaga e tu kina, na veika e vakaukauwataka tu na yalomu ki na nomu bula, me rawa ni ciqomi kina na vosa ni Kalou. Vosa ni Kalou na vosa ni bula. E kauta mai vei keda na rarama na nomuni vosa, na cina ki na yavaqu, tukuna vei iko na vanua au tu kina, kei na rarama ki na noqu sala. Ke o tu cala tu, e se sega tiko ni cilavi iko na vosa ni Kalou. Ke cala tale tiko ga na sala o muria, e sega tiko ni ramaki iko na vosa ni Kalou. Ni sa cakacaka yaco vei keda na vosa ni Kalou, e matata vakavinaka na vanua eda tiko kina, e matata vakavinaka na vanua eda lako tiko kina, na kena itinitini ena qai matata vakavinaka sara na vanua o na lai tini kina. Na bula tawamudu, koya e yalataka na Kalou vei ira era sa dina vua ka muri koya ena bula oqo. E vakalougatataki keda na nona vosa lekaleka sa rawa vei keda ena yakavi edaidai. Turaga, ni ceguva na nomuni vosa, ni vakauta yani ena kena kaukauwa kei na kena mana kei na kena sau. kei na lomadra kei na yalodra na ivavakoso lotu era sa tiko sobu me ra rogoci kemuni. Ena yacamuni talei Turaga Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Soli tale na gauna vua na veiliutaki. Kaya na qase o Aisea, na noqu vosa niu sa tala ena sega ni dau lesu tale wale. Ena caka yaco mada ki na veika kau sa tala kina. A dua me yatinitini ni nona ivunau na Same 92, tikina ga e 13, au via wasea ga vakalekaleka. O ira era tei ena vale i Jiova era na bulabula ena loma ni bai ni noda Kalou, era na vuavua tiko ni ra sa qase mai, era na drokadroka ka bulabula. Kemuni saka na veiwekani Montgomery, sa rairai meda taura matua na noda teivaki keda tiko ena vale ni Kalou. Kakua ni vaqitora na nomu mai lotu. Kakua ni vaqitora na nomu lewe ni mataveitokani. Kakua ni vaqitora na nomu lewe ni soqosoqo ni marama. Se itavi cava ga iko nanuma, lewe ni matasere. Kua ni vaqitora. Tukuna na iVola Tabu nikua, o ira era tei ena vale i Jiova, ni o sa vakaio vua na Kalou, o sa solia na nomu bula me teivaki iko na Kalou ena loma ni nona vale. Au sa via kerei keda na ivavakoso e Montgomery. Sa tukuni oti vei keda na nona ulutaga na matanitu ni Kalou kei na kena iwalewale kece, kei na veitabaqele, tabaqele cava eda tiko kina nikua, tabaqele cava o rogoca kina na vosa ni Kalou nikua. Ia au via vakadeitaki keda ena ka e tukuna na daunisame, ni da sa tei ena vale i Jiova, raica na ka e tukuna na nona vosa. Eda na bulabula ena loma ni nona bai ni Kalou, na loma ni bai ni Kalou. Ni o teivaki iko tiko ga ena veigauna, o na raica tiko ga na bulabula vinaka. O na vuavua tiko ga ni ko sa qase mai, keirau wasea tiko na siga ena tiki ni lesoni qo. Keirau qai raica tiko ga na neirau bula. Leqa sa 74, au sa vakarau mai 70. Keirau qai sarava tiko na vua ni veika e cakava tiko na Kalou ena dina ni vosa qo. Na loma ni gauna ni soli bula me yacova tiko mai qo, keirau sa maroroya tiko ga na neirau teivaki keirau tiko ena loma ni bai ni Kalou. Ko kaya kina nona vosa, eda na vuavua ni da sa qase mai, eda na drokadroka, eda na bulabula. Montgomery, ke o vinakata mo kalougata, mo bulabula, mo drokadroka, mo vuavuai, teivaki iko donu tiko ga ena loma ni bai ni Kalou. Tini na noda lotu ena sere vakarautaki 134. Oti saka na sere, qai sureta na turaga na ivakatawa me tinia na masu kei na masu ni vakalougatataki. sere kei na meda sobu. Da gole vua na Kalou ena masu. Kemuni saka na Tamai keimami, na Kalou levu na Yalo Tabu, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ena siga vinaka edaidai ni keimami dusimaki na ivavakoso lotu ena itikotiko ni lotu oqo e Montgomery. Keimami raici kemuni matua, se na itei cava keimami teivaka tiko na Kalou. Ni qai vukei keimami na Turaga. Keimami raici kemuni matua na ilakolako ni bula oqo. Na vakalevu na nodrau bula na Turaga, vuvale vakaturaga e rau tukuni kemuni ki vei keimami ka dusimaki keimami. Keimami raici kemuni se cava na ilakolako ni bula oqo na Kalou. Ni yalololoma na Kalou, ni maroroya na itikotiko ni lotu oqo. Ni maroroi keimami na Turaga. Ni teivaka na nomuni vosa ki vei keimami. Keimami raici kemuni ka muri kemuni. Kemuni saka na Turaga, na vakalevu na siga vinaka edaidai. Na vakalevu na bose ka ni vakarautaki kemuni, bose kina vakaivavakoso. Ni vukea na neimami bula. Ni tu vata kei keimami, ka vakaveilomani keimami. Ni vosota neimami malumalumu. Keimami sa kerea vata na nomuni loloma levu na Kalou. Nomuni loloma levu Jisu na dauniveituberi. Na dauniveimaroroi ni Yalomuni na Yalo Tabu. Sa tuberi keimami ka vakaukauwataki keimami. Edaidai ni mataka. Kei na vo ni neimami bula sa vo. Io me kua sara ga ni mudu.